Иахьа ҳдырраҭара сасыс даҭоуп Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз артист Назырби Ибжьноу. Назырби, иҭабуп дуӡӡан иахьа шәахьаҳҭааз, иахьа зыӡбахә ҳамоу ашәа, аҳаҳаи марџьақәа шәиҵамхан, шәа шәоуп нас раԥхьаӡагьы аибашьра лашымҭазы изҳәаз, иназыгӡаз. Убысҟан ишәызцәырнагеи убри раԥхьаӡа, убри ашәа анынашәыгӡоз ацәаныррақәас ишәызцәырнагеи? Уи сымацарагьы сакәӡам, нас иара иадгылаз агәыԥ. Ах, шәа шәоуп изҳәаз, изуздыруа. Нас агәыԥгьы хәыҷык еицызҳәоз. Ари иара убри иаамҭаны, иара усҟатәи аамҭаны ус иҩит автор. Ари Оҭар Хәынҵариа иоуп иара. Абри аибашьра ианалагоз аамҭаны уахәаԥшуазар, иара усҟан ааԥхьара, нас ахаҵара, уи агәышьҭыхра иатәуп. Аибашьцәа, еибашьра ианцо агәышьҭыхра, уа аибашьра еибашьроуп, аха ари ашәагьы даара акыр иацхраауан. Иара ииашаҵәҟьаны абри иреиӷьу абри аԥсуа ажәлар рашәақәа, ахаҵа рашәақәа аниҩуа, еиҳараӡак абри ажәлар ашәарҭара ианҭагылоу. Абри ииашаҵәҟьан ҵакыс иамоу ахаҵа рашәа аибашьҩы изыҳәан шәгәы ишԥаанаго, абри ҭоурыхла, жәытәлагьы иааугозар? Нас ажәытәра ашәақәа уажәы иаҳҳәозар, Кьахь Ҳаџьараҭ иашәа ыҟоуп. Уи зыжәлар анхацәа еиқәзырхоз, анхацәа ирыдгылаз, аамсҭацәа ирҵагылаз, зегьы ус еиҵаԥшны иҟоуп. Егьи Ашәыданаҟа иашәа ыҟоуп, жәлар рашәа. Уигьы змилаҭ, Инап-ԥҳа Кьагәа иакәзар, Нхыҵынтә ианаауаз аиҳәшьцәа, ауаа андырҳәоз, ауаа ианрықәлоз, зыжәлар ирыдгыланы, убас хаҵара, гәымшәара аазырԥшуаз, урҭ ашәақәа рацәаны иҳамоуп. Ахәрашәа, о ранении, ахәрашәа. Абри афестиваль ыҟан 1989 шықәса рзы, ансамбль усҟан ус зуан абри Афортуна ҳаиман Гагра араион, Голландиа ҳаҟан. Абри ашәа ҳҳәон, убра ашәа. Аҵыхәтәан абарҭ аколлективқәа, 23 коллектив аума, 33, сгәалашәом, 23, 23 иӡымызт коллективқәа, аҳәынҭқаррақәа. Уи Америка, уи Ҭырқәтәыла аума, ирацәаӡан. Абри ашәа ахкыс ҳҳәон, ҳанаацәара ҳга. Абри 8000 гала амфитеатр аҟны итәаз рызегьы аӡәы изыӡырҩуа убас иргәаԥхеит. Ианаанҵәа ашәа, 8000 итәаз зегьы игыланы рнапы инарҟьеит. Уа џьаргьы аӡәгьы иҟамлаӡеит, шәак ҩынтә иддырҳәо. Убри ҩынтә иаҳдырҳәеит. Ну, иаҳҳәеит, хымԥада, ҳашәа хазынақәа ҵакы ирымоу, аҭоурых ирымоу, аха шәгәы ишԥаанаго, убарҭ ҳаԥсуа жәлар рашәақәа иҳамоу иахьа рҭагылазаашьа шԥаҟоу? Нас дара ыҟоуп, аха ауаа иабанӡарылаҵәо? Дара ыҟоуп, аха ауаа иабанӡарылаҵәо? Иара назыгӡо маҷхоит шьҭа, есааира, есааира ари ашәақәа. Убри зыхҟьо шәгәы ишԥаанаго? Хәыҷык амни салацәажәара иашамхо сыздыруам. Аҿар абри аестрада ҳәа иҟоу хәыҷык ахь рхы анадырхәо иалагеит. Аестрада ыҟазар, иҟамкәан ԥсыхәа амаӡам. Иара аестрада акәзаргьы, аԥсуа қьабз амазароуп, аԥсуа хаҿсахьа амазароуп. Усоуп са сгәы изаанаго. Уажәы иҳәап, шәара ашәаҳәара шәышԥалагеи, шәзырҵеи, иабашәаҳаи? Сара сыхәыҷын, абри ажәытәан иҟан, шәахарызтауа апатефон ҳаҟан. Апластинка абас иҵаны, агәырқәа нхлаагьы, агәыр хны, уигьы агәырқәа хаҳԥшаауа ҳамаӡамызт, ихны еиҭа иаҵаҵаны, абни апластинкақәа сырзыӡырҩуан. Жәлар рашәақәа, нас Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль рашәақәа даара игәныскылон. Абри иԥсаҭа бзиахааит, Анатоли Ҳагба, есқьынгьы ибжьы сгәы иқәыҩуан. Сыхәыҷын, нас убас иахьеиԥш исгәалашәон, ашьха сигон сабду, аӡырқәагьы абас срыхылаԥшуан, аӡырқәагьы, абни сгәы иқәыҩуан. Иԥшӡаӡа быбла сылаԥшыла, абри ашәа, абри уахгьы-ҽынгьы сгәы иҭан. Ашәа, абри аҳәара бзиара сзыркыз, абри Анатоли Ҳагба иоуп. Иара ԥсаҭа бзиа, дыԥсаанӡа шықәсқәак загыз, уи нас убасҟан Александр Анқәаб Москва даныҟаз аамҭазоуп. Аҳәынҭқарратә ансамбль зны ҳаигеит убра. Ҳганы иҭаҳаҩит. Адиск ҭыжьны иҟоуп. Убра Толиа Ҳагба далагылан ашәа иара ибжьы, Ҷкәытуа Сериожа, ааигәа дыԥсит. Уигьы убарҭ абжьқәа, абарҭ рыбжьқәагьы рызегьы анҵаны иҟоуп. Иашаҵәҟьаны убри шәызлацәажәо апроект, абжьанҵара иҟашәҵаз даара ақәҿиара аман убысҟан аибашьра ашьҭахь. Аетнографический том. Аиеи, аиеи, убри анышәҵақәаз. Иаман, даара иаман. Аиеи, шәгәы ишԥаанаго, убри убыс еиԥш иҟоу апроектқәа уаҳа аҿиара зырмоуи? Ари зегьы ҟазҵараны иҟоу акультура знапы ианыроуп. Абри зегьы иҳәыҵ-ҳәыҵәуа иашьҭазароуп. Уи акәым, иара абжәы исҳәарц исҭаху, ааигәа имҩаԥысуан, ҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысуан, Аԥсны абарҭ жәлар рашәақәа зҳәақәа ақалақьқәа Очамчыра, Ерцахә, Гәдоуҭа, Риҵа, Гагра, Кьараз, Пицунда, Абааҭа, са сызлоу. Са срыхәаԥшын, рызегьы ҳаҵ-ҳаҵуа ажәытә ашәақәа абарҭ. Уа абыргцәа алоуп. Баграт Багателиа 80 шықәса ихыҵит. Убра Зоиа Аншба, убра абас абыргцәа. Зегьы, сара акультура аусзуҩцәа аӡәгьы уа дтәаны сымбеит. Уи даара ргәы иалсит, аиаша ҳҳәап, хынеибарҳәаны асцена ҳанақәҵагьы, ҳахьи ҳарҭ абри хынеицәажәацәаз, уи убаратәы иҟоуп. Ари зегь ҟазҵо, абригь еиқәырхаратәы иҟоуп. Иахьагьы цхыраара ҟоумҵакәаны. Шәгәы ишԥаанаго, иара абри аԥсуа жәлар рашәақәа еиқәырхарц азыҳәан, абри асцена адагьы аԥсҭазаараҿгьы иҟазарц азыҳәан иҟаҵатәу иахьа? Азҿлымҳара рыҭатәуп. Ирыҭатәуп, ааԥхьара рыҭатәуп, ицәыргатәуп асценақәа рахь, аклубқәа рахь, абарҭ аԥшьгаратә аколлективқәа ахьыҟоу, абарҭ исҳәақәаз, абарҭ аҳәынҭқарратә коллективқәа, абарҭ исҳәақәаз рызегьы. Ари ауан аколлектив. Хаԥшьгаратә коллективқәа. Хаԥшьгаратә коллективқәа роуп рызегьы. Убрахь ааԥхьара рыҭатәуп. Абри Риҵа, Гәдоуҭа убра ҩыџьа аҷкәынцәа аишьцәа, Аргәын аҷкәынцәа, ҩыџьа аишьцәа убра ԥшӡаҟәыҟәра, ԥшӡаҟәыҟәра, убас абжьы рхо. Ҿарақәоуп. Абри военный училище иҭоуп абра. Абри училище аҟны иҭоуп, ҳаззегьы интерес иркит абарҭ аҷкәынцәа. Даара абжьы ԥшӡа рхоуп, аталант бзиа рымоуп, рлымҳагьы иаҳауеит, убас еиҿкаауа ахәыҷқәоуп. Абарҭ рыдгылароуп, абарҭ идурбароуп, рыцхрароуп. Аинтерес аҵаҵатәуп, интерес хәыҷык амазароуп. Еилкаауп, нас, иҭабуп идуӡӡаны. Иахьа шәахьаҳҭааз ақәҿиареи аманшәалареи шәзеиӷьасшьоит шәырҿиаратә усаҿы. Иҭабуп, даара.